Пицундатәи апомидор ааӡарҭа ҳреспубликаҿы ас еиԥш иҟоу анаплакқәа иреиҳауп уҳәар алшоит. Араҟа иҭаргало аалыҵ шамахамзар иахьырҭиуа Урыстәылатәи Афедерациа аҟноуп, аха аҳәаа ианахырго Урыстәыла аганахьала ауадаҩрақәа анцәырҵуа маҷым. Ауаҭах убра хәыҷык апроблема хәыҷқәак азцәырҵуа иалагеит. Абарҭ ааҳаԥхьеит, иҵегь ҳаизааигәан ҳаицәажәап ҳәа. Избан акәзар, абра ауаҭах иаадрыхуа, ҳара ҳалахәуп, асертификат ҳара ҳауп ирызҭо, аха аграница аҟны ианнеилак, убраҟа хәыҷык апроблемақәа азцәырҵуа иалагеит. Уажә Аԥсны иҟоу Урыстәыла ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рхылаԥшразы аусбарҭа ахаҭарнакцәа еиҳарак напынҵас ирымоу аалыҵ ахаҭабзиара зеиԥшроу аилкаара шакәугьы, Пицундатәи анаплакы анапхгара ргәалақәа рымӡеит. Ирҳәеит аидара зқәу амашьынақәа 3-4 мшы аҳәааҿы иангылоу иақәу аалыҵ шыбжьысуа. Жәаҳәарада иҟоуп Аԥснытәи аалыҵ аҳәаа ианахырго иӡбатәу азҵаарақәа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра анапхгара ражәақәа рыла, Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы иаҭаан ирбеит Очамчыра араион аҿы иҟоу апомидор ааӡарҭа наплакқәа. Иацы ҳара Очамчыра араион аҟны ҳаҟан, атеплицақәа уа ҳрыхәаԥшит, дааира иргәаԥхеит азнеишьа. Асабша аҽны Аԥсны зусура хзыркәшо Урыстәылатәи аҟазацәа убасгьы ирҭаауеит егьырҭ анхамҩақәагьы. Игәарҭоит амандарина, апельсин, егьырҭ ашәырхқәа рхаҭабзиара зеиԥшроу, изфо ауаҩ изы ишәарҭоу-ишәарҭаму еилыркаауеит, анаҩс ауп алкаақәа аныҟаҵахо. Урҭ зеиԥшрахо азы аинформациа аарышьҭуеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.